Hi, mi sé Eilish Ni Dhuibhne, is scríb nóir mé, tá elam leir scríb agam, tá ag scríb le fada, leir méle agus leir éige. Na King is táchtaí tá scríb agam an éige nó is tó go dúnhrús dain, dún an airigid, hála a book agus an éis an ceann is déine nó Dorda. So, orscéil, tá gá leir de daoine óga nó dégóirí scríofa gom hála book agus inis an ceann seo Dorda agus tá an dó ceann ag deileo leis an níosgrúpa céine, daoine tá thart fó 7 nó 8 agus atá ag lé leis an áir testaiméireacht. Is daoine don níosgrúpa sin atá hála book. Tá an dá leir site I mróghailte mná clia agus is sé na cabrach atá I gceist iontu. In Nordáin is tólim gur an téime atá agam tá leir ag deileo le grá in áire grá de saisna agsúla tá na characterí go léir ag éirí grá aáil grá gnéasúil nó grá tiismóthra nó grá fáistí nó cáirde fiúháin nó grá tá si dimrá le áiteanna nó le bheith staidir nó bheith léamh nó leis an nádar agus sin an rud atá uva. Agus cuide tá a gairí lo agus daoine eile ní a gairí chuna sin lo agus sin anáis bun crisis atá sa leir. So an príomh character ná na Tasha is Colleen ní gan áras mar go ón an sin agus tá si 8 agus tá si dearcartí an scrúdú na hór testaiméireachta I dhéanamh. Agus tá si ag sláidir go dtí agus mar sin de ach tá si anna honna tá gairí go mála ar scoil agus tanín scéil sé na scoil le sin rud atá genamsáis léargus ar sin gur féidir le an saoil ar scoil bheith anna hanabach agus pléisiúr ar bhealach rud nach fecinn tú beidir go raibh vinnic I litríocht. Agus tá si sásta lena tá glúcáirde aici, Molly agus Alva agus tá si ag súil leis an saoil bheith chun ar ágaigh siad an scoil tá si ag olbhú don Lausa Jebs agus do rudí eile seachas an áir testaiméireachta tá si isláising rá nó lechan rá le búcailí agus ag smína bhar cad a thorlóid nó ágaigh siad an scoil agus sin cuid mór den leabhar. Ach ar nóbheile tá tuigeann na Tasha go bhfuil si go mbeidh si uignach iníg an scoil mar tanín an sais an saoil rialta tá gceist ann agus an harmónachas agus an suamhnas tá gceist leis an saoil sin an saoil laistigh den seomar ranga áitimín gachord mar an ggéine an tamarfad agus féidir le bheith brath ar cuasaí. Agus tá codas nach mór idir an saoil sin agus an saoil atá aici Somalia. Mar Somalia cé go bhfuil an cuma ar gachord go bhfuil sé go deas tá tí deasaché tá tiismothirí is tína maithe iad agus is mála iad tá drothar deasaché tá gachord de có hílthá ach tá aspa mór óháin sa saoil seo agus sé sin níl a tiismothirí in rá lena chéile in áíire is bhairt atá gceist. Tá siad le chéile ag strachant lo ach tá siad ag airgóint agus ag tríd go minic agus cílíonn sé sin go mbíonn saoil anna bhí thuchar ag gach duine chuirn sé isteach ar gach duine agus sin an sais téime tá sa leabharsúim conas a haon an sais sin rud a bhail ar páistí le haileach agus bíonn drochhiúchar ag an sais aine sin orthú gan áras agus in san leir tom ag éirí hispáin conas a dhearán na Tasha agus dorthór craobh leis an rud seo ag táid tharlaigh Sáile agus feimí deach
tá sé is leabhar éadrom ar bhealach tá sé soléite tá sé splóideach tána charactéirí is óm go nó daoine iad hain agus insta charactéirí ach agus síl an ghfuil ground a gceist sa leabhar ach inis is a rís ach ar novelia tá sé de le rud éigen atá anna doiréir ar fad ach ag dearan na dóla cé go dorlín rudí nach bhfuil gróheas sa leabhar tá sé dogsach.